N na message doo le moyi. Messageo ɲiŋ fo Yaya Dampha, ate dammaa nteŋ de. Bari wo Yaya Dampha naafikoo meŋ be Sweden, a diyaamuta a ɲoŋ bunaa fayoo, a ɲoŋ jaahiloo Suntu Tuure meŋ na groupoo kono. Ɲiŋ Yaya Dampha, a be bii APRC-nkoolu la diyaamoo, a be kuyaa la ali ye ne de. APRC-nkoolu la, wolu la kafoo ɲoo kaŋ bii, puru i ye ke kiliŋ ti, wo be kuyaa la ali ye ne de. Bari niŋ APRC-nkoolu mu naafikoo ti, Yaya Dampha, ite niŋ Suntu Tuure mu jahannaba diŋolu le ti, atolu mu naafikoolu le, atolu le mu APRC-nkoolu baalu niŋ faalu ti. Yaya Dampha, ite naafikoo, niŋ a miira ite le fintita naŋ, ite ka UDP-nkoolu neŋ, i ye Sadam Saaɲaŋ, i ka a neŋ, aniŋ Sadam niŋ a fo i ye ɲaameŋ nuŋ i la telefonoo to, n ko i ko Sadam le wuluuɲaa kisayaata ite wuluuɲaa ti. Kabiriŋ Duu Saanoo ka loo tumoo meŋ, kabiriŋ ali la naafiki keebaa ye jamfaa ke tumoo meŋ, kabiriŋ naafiki wo wulu furee, wo moo furee, wo moo furee, Fabakary Tombong Jatta naafikoo, meŋ ye APRC-nkoolu faŋolu dundi ɲiŋ bee kono. Niŋ a miira wo Fabakary Tombong Jatta, kabiriŋ ate kutu tey baloo, ate sadaa muta bali diŋo, niŋ a miira Fabakary Tombong Jatta, Adama Barrow le loota, Adama Barrow le a fo, nte maŋ a fo. Adama Barrow le loota, a ko Fabakary Tombong Jatta le ka a ye ko 2017, a ye UDP bayi a bala, niŋ a maŋ UDP bayi a bala, itolu jaahiloo, ate te naa kata la a bala. Aniŋ ntolu la Father Dai, Mother Dai, wo kutu tey baloo, wo sadaa muta bali diŋo. Niŋ a miira itolu le taata ɲoŋ komoolu bondi sadaa ti naŋ. I naata ye, i ko i ye Adama Barrow niŋ UDP to ko, teemoo tiɲaa. Kodi? Ite Yaya Dampha, wo time ite naafikoo le, muŋ na i maŋ finti wo time i ye tooɲaa fo Adama Barrow ye? Ite, kabiriŋ ali la Duu Saanoo naafikoo tantaŋ kosilaa jaahiloo, a jahannaba diŋo, kutu tey bali diŋo meŋ ye a loŋ ko i jututa i la family bee la, Lawyer Darboe le ye kutu teyindi aniŋ UDP to. I jututa i la family bee la, i ka muta ko baa niŋ faalu faŋolu te i bulu, i ka muta ko baariŋ musoolu te i buloo kono. I ye Lawyer Darboe too laa, i ye a la suukono moolu bee too laa, i ye a la wuloolu, suukono wuloolu bee too laa. Hani Siisee duntuŋo meŋ be Lawyer Darboe yaa nuŋ, Suusee duntuŋo, Bahama Siisee meŋ be jee nuŋ, ɲinnu bee wo Bahama Siisee too laa le. So, Duu Saanoo naafikimaa loota tumoo meŋ, 2017 na ending ka laa 2018 kaŋ tumoo meŋ, a kumata ko, itolu mu APRC maŋ ke itolu jawoo ti, UDP le mu itolu jawoo ti. Yaya Dampha, ite niŋ i ɲoŋ naafiki jaahiloolu mennu be diyaamoo kaŋ bii, atolu le nuŋ. I ka meŋ fo ko, atolu bee le mu jaahiloolu ti, anduŋ ali bee le mu kutu tey baloolu ti. Ali bee mu kutu tey baloolu ti, i niŋ wo Suntu Tuure jahannaba diŋo, wo jaahiloo, wo meŋ ye a loŋ ko a kutu tey bali diŋo, a solomandi mereŋo, a kuŋo hani niŋ a bee koyita, feŋ maŋ a tinna fo barakantaŋyaa niŋ sadaa muta bali diŋyaa meŋ ali be a la. Ali la bataalu, atolu la bataalu le be ke la kenseŋo ti. Atolu, ali la bataalu le be ke la kenseŋo ti, ko ali la wuluulaalu ye ali wuluu ɲaameŋ, ite keta keebaa halakiriŋo ti ɲaameŋ, i keta keebaa kutu tey baloo ti ɲaameŋ. Atolu kono, nte namana moo too kumandi ali tolu kono. Bari bii n be moo too kumandi ali atolu kono, atolu meŋ ye a loŋ ko ali be NPP kono. Niŋ a bota Bai Sankare la, moo maŋ ke foro diŋo ti niŋ a maŋ ke atolu ti. Bai Sankare le mu foro ti kabiriŋ day one. Ate le be APRC, a ko a niŋ APRC te kuŋ noo la buŋ kiliŋ. Bari atolu le Bai Sankare muta, ali niŋ Suntu Tuure naafikoolu, jaahiloolu. Ali ye Bai Sankare muta, ali ye a ke ko a be UDP la, a kara kiliŋ hani bii a be UDP la. Anduŋ Bai Sankare ye tiliŋ ali ye ne ko a maŋ tara UDP. Kabiriŋ Bai Sankare be keloo la, Yaya Dampha, naafikoo meŋ ye a loŋ ko ite finta nuŋ, i ko i ka UDP-nkoolu neŋ nuŋ. Muŋ na ite naafikoo, niŋ i ko i mu misilima hakkanoo le ti, i ko ite ye sanji 10 ne ke, ite ye sanji 10 ne ke jee. I naafikimaalu, ali jaahiloolu, ali taata muru naafikiyaa kaŋ, ali ye naafikiyaa paasaa. Saayiŋ niŋ moolu kuwo kuyaata, wolu keta kiliŋo ti, i ka jaahiloo je teŋ ne. Atolu mu naafikoolu le ti de. Atolu le la 2016, ali ye bataa meŋ ke, ali la bataa be ke la de kenseŋo ti. Ali ye feŋ wo feŋ soto a kono, ali niŋ ali la dimbaayaalu, feŋ wo feŋ ye ali la alifaalu faŋo hijindi a la, ali la alifaalu taata ziyaaree la. Because moolu taroo, ali ye wolu le nakari. Moolu la bataalu, ali ye wolu le nakari. Ali naafiki jaahiloolu be ali la dimbaayaalu balundi kaŋ moolu taroo la jee. So bii niŋ APRC ko i be ali la, i ye a taa, i keta, i naata muru, wolu ye a tandi ali la ko i be ali le fututa atolu baa le ti. APRC-nkoolu ye a tandi ali la ko itolu le barakata atolu ti. So a naata jaahiloolu, atolu duwaa soto baloolu, ali be muŋ ne fo la kotenke? I kuyaata le, i diyaata le. Atolu naafikoolu, atolu soto baloolu, atolu kutu tey baloolu. Ali niŋ Maimuna Sise Dabo, atolu i ka atolu UDP-nkoolu, ex-UDP-nkoolu mennu neŋ, ali ali la wataajoo bayi. Bari atolu le la bataa be ke la kenseŋ ti de. Bari APRC, UDP ɲaa la niŋ Allahu Taala Mansoo sonta. Fo niŋ UDP siita mansa siiraŋ kaŋ, niŋ n wulita n si naa i fuu kotenke. Yala, namina Adama Barrow, janniŋ ite ka diyaamu APRC-nkoolu la diyaamoo la, i te Adama Barrow jaabi la. I te Adama Barrow jaabi la, Adama Barrow meŋ loota a ka a duku duku ko APRC ye naana, wo le keseyaata a ko UDP ye naana. Atolu ɲoŋ jaahil le be keeriŋ, atolu ɲoŋ kunuŋ ɲinalaa le be keeriŋ. Niŋ ali be Adama Barrow gaari wolu le kaŋ, ali lafita Adama Barrow, ali be kumoo fayi la, ali ka Ceesay bayi, Daha Ganaar, wolu si sohola. Ali tooɲaa ke sa wuloo fo ali la boss ye, n na ex brother ye. Atolu meŋ ye a tilindi, atolu naafikolu meŋ ye a loŋ ko ali ye baluwo, ali ye mennu faŋo kasaara, a maŋ a kasaara, ali ye a nondi, ali taa ali ye wo boyindi jee. I ka diyaamu i naafiki keebaa meŋ na boxoo kono, Sintu Tuure meŋ na groupoo kono. Sintu Tuure mu jaahiloo le ti ko. Kaafiriyaa, wo le ye wo kuŋo koyindi teŋ ko. Jahannaba diŋyaa wo niŋ naafikiyaa niŋ dukudukoo niŋ tooɲaa ko baloyaa. Wo le ye Sintu Tuure kuŋo koyindi teŋ, ite faŋo meŋ mu a la alifaa ti, i be siiriŋ Sweden kono jee. I ye ɲoŋ keeli meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu be struggle kono nuŋ. I filita i ko i ka Sadam Saaɲaŋ neŋ. I ka Sadam Saaɲaŋ neŋ nuŋ. Niŋ a mira Sadam wolu be, i be looriŋ wolu to, i ko i niŋ APRC te tara la buŋ kiliŋ. Atolu jaahiloolu niŋ i be buŋ kiliŋ. Ali niŋ i maŋ bondi buŋ kiliŋ. Saayiŋ atolu jaahil naafikoolu, wolu ko i ye ke kiliŋ ti. Wolu ye a tandi a la ko i baalu le futuuta, atolu baa futuubali diŋolu ti, Yaya Dampha Sweden. Ite naafiki keebaa. I ye a loŋ ko a ko Adama Barrow te kalindi la Gambia kono. Niŋ a mira wo Seedy Njie, atolu NPP-nkoolu le sintita. Ali ko Adama Barrow baamaa ko, a maŋ laa moo la fo Seedy Njie. Anduŋ kabiriŋ moolu be faa la Adama Barrow ye, wo taamoo Adama Barrow baamaa maŋ a loŋ nuŋ ko, m mama maŋ a loŋ nuŋ ko, m mama maŋ a loŋ nuŋ ko, m mama juma maŋ a loŋ nuŋ ko. Seedy Njie, Adama Barrow maŋ jawu soto meŋ tambita Seedy Njie. Yaya Dampha. Yaya Dampha Sweden. Atolu ye naafikiyaa le ke de. Atolu ye Yaya Jammeh kele naafikiyaa la. Atolu maŋ Yaya Jammeh kele Gambia la. Ite niŋ Sintu Tuure wolu, ali ye Yaya Jammeh kele haasidiyaa la. Ali ɲaa bota Yaya Jammeh fee le. Bari ali maŋ Yaya Jammeh kele ali naniyoo la. Niŋ ali ye Yaya Jammeh kele ali naniyoo la lumeŋ, lumeŋ Dou Sanno taraŋ fambuloo naafikoo jeenelaa, a fintita lumeŋ, Dou Sanno loota lumeŋ a ko, itolu maŋ jawu soto, APRC maŋ ke itolu jawu ti, UDP le mu i jawu ti. Yaya Dampha, niŋ i maŋ ke jaahiloolu la jaahiloo ti, ali maŋ ke naafikoo faasaa la ti, ali maŋ Yaya Jammeh kele haasidiyaa la, atolu dantaŋolu mennu bota UDP, ali taata APRC, ali taata nafa Adama Barrow kaŋ. Ali Adama Barrow, ali niŋ a taata ɲoo la. Atolu le mu naafikoo ti, atolu le mu munaafayoo ti, atolu le mu tooɲaa ko baloo ti, atolu le mu dankeneyaa baliyaa ti, atolu le maŋ dankeneyaa, atolu le ungrateful ta, atolu le shameless ta, atolu le mu useless dogs ti. Atolu le maŋ moolu la bataa ke kenseŋo ti. So niŋ APRC ye ali la bataa le ke kenseŋo ti, fo atolu moo fuuruŋolu, atolu tooɲaa ko baloolu. Muŋ na kabiriŋ Dou Sanno finta lumeŋ, a ko, itolu maŋ jawu soto. APRC maŋ ke itolu jawu ti, UDP le mu i jawu ti. Ite niŋ atolu jaahiloolu, sooninkeelu, naafikoolu, munaafayoolu, Gambia jawoolu, ali la alifaalu jawoolu. Because moo wo moo ka i la alifaa balundi haraamu kodoo niŋ jeene kodoo la, ali la alifaalu bee be laariŋ jahannaba dimbaa le kono, comme Faabu Sanneh, m mama be laariŋ jahannaba ɲaameŋ. So ali la naafikiyaalu, wolu le murunta ali kaŋ. Ali la randasoo meŋ ali ye a fayi UDP kaŋ, wo randas booloo ɲiŋ ne bounce ali kaŋ, a be bounce ali kaŋ ne fo ali la seven generation olu kaŋ. APRC-nkoolu maŋ tara ali hadaariŋ kaŋ de. Ali faŋolu la ali faŋolu hadaani. Ali faŋolu la ali faŋolu jamfaa. APRC-nkoolu le baa futuuta ali baa le ti. Because niŋ wo nte nuŋ, moolu ye niyo laa Adama Barrow ye. Moolu be siiriŋ jaŋ, a be sanji 10 ne meŋ sii. Moo doolu be siiriŋ ne, wolu ye meŋ sii, i maŋ wolu fo. Atolu kututee baloolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ kuu meeti noo tubaabu duu kono. Ali naata jaŋ kabiriŋ moolu maŋ a loŋ meŋ mu kinoo ti. Ali maŋ a kututee noo. Alitolu le be siiriŋ, atolu le ye naafikiyaa faasaa. So saayiŋ niŋ wolu taata i keta kinoo ti, Baye Sankara ye meŋ fo, ali taa, ali fanaŋ ye ali fanaŋ taa taa, ali ye ali la moo kumandi, ali fanaŋ naa a ke kiliŋo ti wo to. Bari moolu be i la kordaalu ke la kiliŋo ti. Niŋ wo ye kuyaata ali, a ye ali demeŋ to dimi, ali muroota, ali ye jee fara, ali ye Bukina kaanoolu ke jee, niŋ ali maŋ Bukina kaanoo soto, n na naa ali maakoyi. N na naa ali maakoyi. Ali ye naafikiyaa faasaa, so saayiŋ i naa, ali naata sii, kabiriŋ wolu keta kiliŋ ti. Wolu ko i keta kiliŋ ne ti. I be ke la kiliŋ ti le, i be ali le futuuta, n be a repeat la le fo a ye echo ali la veinsolu kono. Because ali tuloolu wolu buka i moyi. I ye struggle, i ye meŋ taki. Adama Barrow ye struggle kiliŋo, nte fanaŋ na wo le taki a ye jaŋ. Wo le la niŋ ali fintita, ali ye ali daa kesoolu yele, alitolu kunuŋ moolu. Nte be finti la le, n na ali la kunuŋ, ali la hakkiloo bulandi. Niŋ ali ɲoŋ naafikoolu maŋ ali hakkiloo bulandi, nte be ali hakkiloo bulandi la le. Because ali ye meŋ taki, ali mu kee le ti, n na meŋ taki, ali maŋ wo taki. Atolu ka ali taalu le fo. Because atolu be feŋ ɲinoo la, ali be palaasi ɲinoo le la. Ali be feŋ ɲinoo la, ali be palaasi ɲinoo la, i maŋ a je ali maŋ a soto, ali be hawula ko wulundiŋo, ali be hawula ko musu futuu ba, musoo meŋ na futuwo banta. Naafikoolu le mu ali ti. So atolu le, APRC nkoolu, niŋ wolu mu naafiki ti, atolu le mu naafikoolu ti. Niŋ APRC nkoolu mu jamfaamoolu ti, atolu le jamfaa tambita, atolu le mu i baalu niŋ i faalu niŋ i baadiŋolu niŋ i binkoolu ti, Yaya Dampaa Suide niŋ Suntu Tuure wolu, aniŋ Maimuna Sise Daabo wolu, aniŋ ali la wo naafiki jaahiloolu kutu teebali doolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ jee. Aniŋ n faŋo la fake papa Fabu Sana wolu. I maŋ a je ate baa nendiroo, ate taata daa wo daa baa nendiroo doroŋ. I maŋ a je ate taata daa wo daa baa nendiroo doroŋ. Ali fata Layi Konte la, Layi Konte wo ye kutu tee le, wo maŋ ke atolu ti de. Layi Konte wo ye kutu tee le, wo baa la futuuta atolu ti. Feŋ wo feŋ naata Adama Barrow ye a ke kuu ti atolu ɲaa la, i baa le futuuta ali ti, Yaya Dampaa. I baalu le futuuta ali ti, i faalu le ye baaroo ke ali faalu ti. Niŋ a miira atolu taata, wolu ka moolu neŋ ne, i te finti, atolu maŋ a miira ko atolu niŋ moolu le struggle ke. Ali te finti, ali niŋ mennu ye struggle ke, ali ka wolu neŋ. So, niŋ ali finta, ali la audio finta, n ka i jansa le. N ka i jansa le. Ite le, nte niŋ i ye a je, i ye a loŋ ali la moolu bee be tara n faŋ bulu diyaamoo la. Because wandu kono bayi buka nte juu buusi. Bari i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ali la ɲiŋ domboo ke la n na? Kodi, ite naafikoo, i maŋ i la bataa, i maŋ wo loŋ nuŋ. Niŋ i ye i la bataa loŋ nuŋ, i te tara naafiki kafoo kono nuŋ. Ali niŋ m bee le be struggle kono. Ali niŋ m bee le be struggle kono, Adama Barrow. Atolu maŋ meŋ ke, nte ye wo le ke Adama Barrow ye. Atolu ka i toomaŋ hani ka Adama Barrow, i ye a je m be kumandi telefonoo kono. Ali ka a fo i be a ye mu tissue paper le. Nte duŋ ye wo le ke, so ali la kee kendeyaa ke nte ɲaato, m mu musoo le ti. Bari atolu, hani ali la musoolu, wolu le mu keelu ti ali ɲaato laaraŋ kaŋ, wo le ye a tinna ali keta naafikoolu niŋ munaafeyoolu niŋ jamfantuŋolu ti, i niŋ Suntu Tuure, wo meŋ ye a loŋ ko a keta naafikoo niŋ wuloo ti, wuluyaa ye a tinna a kuŋo koyita. So ali ali daalu soroŋ. Ali ali daalu soroŋ. Shut up! Ko i miira.